Muoz-doic wuov, bieqc nzangv mingh daaih jienv mbuo mienh muoz-doic daaih jienv mbuo mingh mangc gaax oc. Mingh tong haaix ndau. Wuov nzangv bieqc nzaangc dorn mv hlo lorqc, naaiv mingh daaih mbiaauc nzangv. So scared. Yie kangv nor, hnangv nor. Nzangv ndaauv, nzangv ndaauv daaih wuov ndoqc suonx faix daaih. Muangx biouv nyungc joih ndau wuov. Mbuo mangc muangx biouv nyungc joih ndau wuov. Aa, daaih nor dorh mbuo deix nqaang mingh. Mingh. Dorh mbuo mingh saau jienv mingh daaih nor, saau dorh jienv mbuo nzuonx taux dorngx. Ninh mbuo taux naaiv daaih camv nzangc aqv, mienh zuqc zuov doic. Mv maaih jangv oc, nongc buoz biaa hnangv. Naaiv, mbuo mingh mangc gaax ndau wuov camv gorx. Mangc nyei lorqc naaiv. Mangc gaax muangx biouv ndau baac wuov, ndiangx-biangh wuov, ndiangx-biangh. Mienh muoz-doic, zanc yie mbuo taux naaiv, naaiv daaih liuz mbuo bieqc nzangv taux naaiv daaih liuz mbuo zaam ndau mangc ndau zuqc mbuo yietc zungv. A'jeiv mbuo mingh zaam mangc gaax oc. Mangc gaax yie mbuo mingh zuqc nyei maaih hnyouv kuh mangc. Mbuo ndau naaiv, jauv mingh gaax zuqc nyei maaih hnyouv kuh mangc mbuo. A'jeiv mbuo mangc oc. Naaiv deix dorngx naaiv, yie mbuo mv dauh jiex zuqc naaic, ih zanc naaiv gauh zaau, zaau nzaaux taux ndau daaih liuz zaau duqv ganh naaic. Lui-houx maaih nzueic gorngv, maaih lui-houx nzueic dingc. ถ่ายรูปป่ะมุก ถ่ายรูปอ้วนป่ะ ทำไมอ่ะ Mbuo mangc gaax nzangv. Nzangc-dorn naaiv camv gorx naaiv mienh kungx daaih nziaauc mienh hnangv oc naaiv. Ninh mbuo biou huaav tor daaih liuz fungx jienv naaiv liuz ninh mbuo wuov cie daaih mv bung zorqv. Naaiv i bung naaiv daaih hepc gorx mv baac naaiv daaih mienh daaih buangv nzengc. Ziux gorx yaac camv haic naaiv, ziux deix mbuo naaiv bun mbuo mangc. Naaiv zangx oc, naaiv mbuo gorngv heuc zangx nor zoux naaiv. Ziux deix zangx bun mbuo mangc. Deix mbuo aengx daaih taux naaiv daaih. Mangc nor geh zangx nyei janx nor, hnangv haaix nyungc nor maiv jieqv nyei liuz. Bieqc ndau daaih pei jienv nyaanh liuz mingh geh. Naaiv ninh zoux nzauv nyei dorngx. Zoux nzauv. Kaav meih zuqc nyanc mbiauz mv ngaengc nyei naaiv mau oc. Naaiv yie mbuo taux Phuket douc taux nyatv naaiv daaih yie mbuo taux yie mbuo yietc zungv aengx muoz-doic, yie mbuo aengx duqv buangh doic naaiv, mbuo mienh muoz-doic. Naaiv mbuo mangc oc, yie mbuo taux naaiv daaih yie mbuo nyanc ndortv oc, mv dorn. Mienh gorngv mbuo muoz-doic zuqc liouh jienv fiem-jei 10 hnoi 5 hnyangx nor, ih zanc naaiv meih gorngv 30 hnoi taux 30 hnyangx meih haih duqv buangh. 30 hnoi 30 hnyangx nyei mbuo haih duqv buangh doic. Cing-maanc mv dungx gorngv waac mun bun doic. Mbuo muoz-doic zuqc liouh jienv fiem-jei, maaih hnoi mbuo duqv faam buangh nyei nor dongh naaiv gauh aqv. Mbuo dienx loh naaiv yietc zungv mbuo muoz-doic hmuangx doic naaiv oc. Naaiv janx dauh, Goiv cing muoc, ong-zeiv naaic, luc daqv, luc daqv. Liuz meih nyei maa naaic heuc wuov Goiv Cing, Goiv Cing, liuz Zaih Cing youz naaic caux meih maa i muoc naaiv oc. Zaih Cing caux Goiv Cing muoc caux gorx wuov benx baeqc muoc oc. Da'hnangv ih zanc yie caux meih nor. Ok, zingh laengz zingh gauh mbuo buatc naaiv kuv ziangh hoc daaih lorz yie njaaux. Maaih dauh youz yiem naaiv Phuket nor, mbuo buatc se mv la'kuqv. Mv la'kuqv yie mbuo naaiv la'kuqv yie mbuo jangx. Yie mbuo muoz-doic buangh doic liuz yie mbuo ziux deix haaix nor ndaangc liuz, dangh daaih yie mbuo maaih hnyouv yie mbuo mingh haaix mbuo daaih dorh jienv mbuo mienh muoz muoz-doic zungv oc. Mbuo mingh nziaauc. Yie mbuo lauh mv buangh doic daaih buangh doic daaih yie mbuo gorngv waac mv hiuv duqv, mv haih gorngv mienh waac benx. Mbuo haaix nor ndaangc, haaix nor zaangc dangh hnaangx nyanc. Wuov naaiv yie mbuo ih zanc naaiv, mv dauh naaiv heuc ปลาดุก, mv dauh naaiv heuc ปลาดุก. Liuz, naaiv ninh mbiauz orv dongh naaiv oc, ninh mbiauz sin nyei naaiv. Gorngv ninh mingh naaiv gapv zunv mingh oc. Liuz, naaiv jaax-taiv nyei se hnangv naaic oc, mbuo nyei mv hnangv naaic. Mbuo nyei wuov mbuo mbatc oix zuqc dorh ziangh dauh daaih naaiv, mbatc mv dorh ziangh dauh. Yie mbuo nyanc gaengh ziangx liuz, meih maaih nyanc daaih oc. Gorngv meih mv daaih nor nyanc mingh mbatc yie mbuo mv daaih. ลอตเตอรี่ aqv, mbuo dangh mbuo maaiz, mbuo maaiz bun ninh zuqc daaih. Maaiz zuqc daaih liuz mbuo maaiz biauv yiem daaih. Mbuo Yie mbuo maaiz jaax-daiv nyei wuov, jaax-daiv ลอตเตอรี่ oc, daaih mbuo zuqc daaih, mbuo daaih maaiz cingx daaih bun meih daaih. Baac nongc พริก norm, พริก norm daaih mangc gaax zuqc norm. Wuov ninh mbuo maaiz ndengv. This one too, 700. It's all right. Yeah, you order? Okay. Duqv domh qaqv deix jaax lungh bueix ndaamv njamv nyei. Nqaatv daaih fungx mbuo uv nor. Nyanc jaax-daiv qaqv oc, mienh muoz-doic aac. Duqv nzengc haic ninh nor. Nor naaic ziux duqv jangv. Ninh nyei naaic wuov 13 nor. Wuov, yiem naaiv jaax-daiv nyei mbiauz naaiv, ninh mbuo mbiauz daaih gan jienv domh nzangv daaih bun mbuo oc. Naaiv wuov yiem ภูเก็ต nyei mbiauz hnangv nor. Bueix jienv nzangv daaih oc. Mv baac lorqc, gaengh jienv suiv. Taux mbiauz taux. Mbiauz bueix jienv domh nzangv daaih. Mbiauz taux naaiv yie mbuo zuqc nyanc aqv, mv nyanc daaih ninh tiux, daaih ninh tiux njiec ndiev ndoqv mv baac. Ni, guangc haic mv nangc mueiz naaiv ndamv ga'ndiev doz baac. Yie mbuo nyanc ziangx loh, nyanc gau mbiauz mv nzengc liuz, mbiauz bueix jienv ndau yie mbuo biaux. Wuov dauh nyanc mun daaih, lamh mun naaiv nyanc mv duqv. Mbiauz se daaih maaih yiem nzangv, zeiz nor nzengc aqv. Naaiv ndiev mbuo yiem norm laanh naaiv oc naaiv. Nyanc donx, nyanc gau kouv nzengc, nyanc mv nzengc mbiauz. Mbuo mienh muoz-doic gaax, yie mbuo nyanc donx mv kuv nor, dieh hnoi mbuo aengx mbuox mbuo hnangv nor zaangc oc. Mv deix mienh muoz, mbuo naaiv ndaangc yie mbuo aengx oix zuqc mingh, yie mbuo gaengh mingh lorz dorngx bueix daaih, mbuo mingh zauh jienv dorngx bueix. Liuz deix mbuo mingh saa nzaaic, mbuo daaih ziux bun mbuo mangc. Check in first. Ih zanc yie mbuo daaih taux ndiev ภูเก็ต nyei ndau wuov nyei cabin daaih oc. Naaiv dangh faam mbuo check in daaih duqv ninh bueix haaix norm beiv. Liuz yie mbuo cuotv maengx, yie mbuo mingh bueix maengx mungv faam mbuo daaih bueix cabin. Yie mbuo bieqc norm cie daaih naaiv. Ndau wuov, mangc oc, ndiev wuov, ndiev bung maaih nzoih dorngx mangc daaih. Naaiv yie mbuo bieqc norm cie taux naaiv daaih liuz check in liuz dangh. Naaiv, yie mbuo dorh faam mbuo daaih naaiv motel check in. Check in daaih liuz dangh. You sure the right one, right? The right hotel, right? O, faam zuqc zorqv yie mbuo, bun yie mbuo passport nor daaih yie mbuo duqv bieqc motel. Credit card. I think she pay the booking on the เป็นค่ามัดจำค่ะ deposit room. โอ้ ค่ามัดจำเงิน ใช่ค่ะ อ๋อ O, wuov maaih deposit nyaanh, hietv jienv deposit liuz deix meih nzuonx ninh mbuo aengx bun. ต้องเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นเงินไทยก็ 5,000 บาทค่ะ แต่ถ้า Naaiv hnoi mbuo aengx, mbuo mangc gaax jienh naaiv mbuo jiex ngaanc nor, ngaanc buatc norm nzangc dorn nor oc. Nzangc dorn nor naaic hlo haic naaic, njang naaiv mbuo jiex. 7 o'clock. Okay. We have dinner. Yeah. Okay. 6:30 or 7. I'll call you before. Yeah, you got my number. Mv nzunc mbuo nyei niouv cie mienh aengx dorh jienv mbuo aengx taux mbuo Matthew daux oc naaiv. Yie mbuo niouv cie mienh dorh jienv mbuo taux naaiv daaih naaiv niouv cie mienh dongh yie mbuo i dauh naaiv. Sorng ai norngh. Sorng ai norngh nyei naaiv. Sorng ai norngh นามสกุลเดียวกัน Sorng ai norngh นามสกุลต่างกัน Yie mbuo aengx taux naaiv Matthew daaih liuz, bieqc mingh bienh ga'naaiv bieqc. Bienh ga'naaiv dapv Matthew lo haaix liuz, nzoih nzoih liuz da'nqaang jiex daaih. Dangh yie mbuo aengx mingh saau nziaauc mingh nyanc lungh muangx hnaangx. Mbuo zieqv nor ndau wuov naaiv deic-bung nyei ndau wuov mv maaih hnyouv maaih ndau norm กัญชา sai hnangv. ที่อยู่ dorh naaic gorngv mbuo haaix dauh daaih lorz mbuo nor mangc gaax naaiv oc. Mbuo deix mienh muoz-doic. Naaiv mbuo yiem gau haav deic-bung kungx yiem wuov mungv zaangc nyei dorngx hnangv. Liuz daaih naaiv haaix nyungc maaih nzengc. Haaix nyungc maaih. Mienh mv nangc hiuv, mv nangc hiuv baac ninh muangx bieqc hnyouv nyei lorqc. Naaiv biauv-horngc yaac naaiv cuotv haav bieqc ndau oc. Gaengh bieqc daaih yaac naaiv mv baac. Da'wuov naaiv gaengh bieqc hnangv nor oc muangx nyei. Hello. Hello. Good. Huh? Chinese, Chinese. Chinese is good. Speak Mien, Thai, English, the good. Bieqc haav cuotv haav, buatc muotv muotv deix dienx ndamv hiuv. O, da'wuov mienh muoz taux da'wuov taux biauv dapv hmuangx nyei mv gaengh bungx douz zieqc. Da'wuov mienh muoz. Zien loh, zien. Aengx daaih taux naaiv njiec naaiv ndau mianv nyei janx-doic. Naaiv ninh mbuo hiuv duqv doic nyei norm ร้านอาหาร daaih liuz, mbuo aengx hmuangx nzengc, ninh mbuo aengx zaangc ga'naaiv daaih, mbuo aengx daaih naaiv nyanc ga'naaiv. Naaiv dongh daaih oc, ninh mbuo ziouv daaih naaiv, เจ้าของร้าน. Ninh jaa jauv nyei cie lopc nyei. Liuz mbuo taux naaiv daaih yiem naaiv lomh nzoih. Mbuo yietc zungv hmuangx doic daaih nzoih oc. Ninh mbuo yiem ndau fatv nyei, mbuo daaih naaiv mv go. Ninh mbuo mienh muoz-doic mangc jienv oc, naaiv hmuangx nzengc, mbuo taux naaiv hmuangx loh, naaiv mbuo bueix njormh gau, mbuo jiez sin daaih, jiez sin daaih daaih nyanc hnaangx. A'jang maaih dauh mienh lorz meih, meih muoz-doic สามคน, meih hiuv mv zeiz? Daic hiuv nyei. Daic meih hiuv nyei, a'jang naaic ninh buatc yie live video liuz. Ninh mv buatc ninh duqv la'kuqv nyei. Yie gorngv naaic, yie gorngv se naaic tengx yie hiuv nyei fai, meih naaic tengx ninh mbuo nyungc naaic, yie duqv taux ih zanc mv duqv naaic daaih gorngv meih zien-zien naaic dangh oc. O, ninh gorngv naaic dongh naaic. Ninh gorngv naaic, ninh mv zeiz gorngv haih daaih lorqc. Mienh muoz-doic mbuo taux naaiv daaih naaiv, nyanv nyei janx-doic longx haic aqv. Ninh mbuo hmuangx nzengc mv baac ninh mbuo mbenc duqv laih hnaangx daaih bun mbuo naaiv. Duqv mbiauz, maaih น้ำจิ้ม haaix nyungc maaih nzengc. Ninh mbuo taux naaiv daaih naaiv dongh mv dauh naaiv oc. Dongh mv dauh naaiv ninh zanc naaiv ninh yiem ภูเก็ต naaiv. Yiem ภูเก็ต. Mbuo muoz-doic buangh doic naaiv, lauh buangh naaiv ninh mbuo aengx lorz duqv laih hnaangx daaih taux mbuo naaiv nyanc, nyanc im nyei. Nyanc duqv nzengc. Nyanc duqv nzengc haic. Naaiv ninh, naaiv dongh dauh oc naaiv, janx-doic zoux sen naaiv. อันนี้แหละเจ้าของร้าน เจ้าของร้าน อันนี้มือเซียน ทำมันอร่อยที่สุดเลยแหละ Mbuo mienh naaiv haaix nyungc doic mbuo zuqc maaih nyei gauh yiem njiec lungh ndiev naaiv oc. นี่ร้านนี้อร่อยที่สุด ถ้าใครมาแวะมาภูเก็ตนี่ต้องแวะมาชิมร้านนี้ก่อน แล้วก็ค่อยไปร้านที่อื่น ไม่ต้องใส่ข้าวคั่วอีกอันนึง ก้อยไม่ต้องใส่นะ อันนี้แหละเจ้าของร้าน มันเจ้าของร้านในคนนี้แหละ ต้องจำไว้ จำไว้อย่าลืมนะ ทุกคนเนี่ยมาที่นี่ต้องมาชิมก่อน ดูป้าย ดูป้าย นี่แหละ ป้ายตัวนี้แหละ ก็เลยร้านนั้นอ่านไว้ Mbuo nyanc ziangx hnaangx liuz mv hmuangx maaih yaac jatv loh. Lamh lamh muonz loh. Lamh lamh muonz mbuo yaac jatv daaih loh. Naaiv, yaac jatv daaih lorz mbuo lorz cie oc. Mv hmuangx nyei daaih nor mbuo jatv dauh se tengx jienv la'mbie gaax jatv daaih wuov. Hnengx orqv oc, hnengx lai. La'mbie la'haaix hnengx nzoih nzengc hietc aqv. Mienh muoz-doic naaiv hmuangx haic mangc mv buatc loh hnangv naaiv. Niuv cie daaih dauh wuov. Deix mienh zorqv naaiv longx wuov YouTube wuov. Naaiv ninh mbuox naaiv heuc. Naaiv nzengc haaix nyungc maiv doqc.